Arjun Sadhan Jamatia phatar hasteo thangwi samung tangna thangmani Chennai o tini. Obono belaino uanama singcha Arjun Sadhan ni sakao koktwma kasai phaikha. Sal kisa jora romwino bo phatar hasteo rang ajiwi tongmani, nok nukhung chalogwi tongmani. Phiyaba obo hai kheno bo corona ni bemar hamya wngma bai tini bo kamio phaimani yakulo haino hai tabuk 2025 ni o sal 8 tarikgo thangmani sarikni 8ta jorao no borok thangwi sogwi laikha Chennai o. Oboni yakulo tini lenglawi borok phung aikhe hwnkhe no samung naituk laiwi samung mankha. Samung manmani yakulo salsano bo duty khaikha bini haba nogo, hai khe ba bini tini samung manmani jagao salsano duty khaimani yakulo. Tai salsani dino khe duty thangmani tini lama kwcharo cha nwnglaiwi borok pal kaisa kheno cha nwnglaiwi tini bini pal Rakesh Jamatia bai Arjun Sadhan Jamatia bo borok kwnwino tini borok duty thangmani jorao lama kwcharo cha nwnglaiwi kok laimani tini bini pal Rakesh Jamatia khai bill rinai hinwi bo dogan mahajono bill ri tongmani joraono tini Arjun Sadhan Jamatia khai swkang nokharwi phaikha, swkang nokharwi phaimani yakulo tini Rakesh sawi khwnarikha lukurokni bwskango. Tini tamo hinkhe o Rakesh Jamatia bo 2-3 minute ni yakulo ulta ulphiri naimani jorao hinkhe bini o loge Arjun Sadhan Jamatia no nukliya, obono belai uanama singcha o Arjun Sadhan ni koktwma. Tini obo saimanliya nok nukhungni borok rok bo obono tabuk belai kheno muktwi bai muktwi bai onglaijak tini buma bupha hinjaknai. O Arjun Sadhan ni buma bupha hinjaknai, tini bihik hinjaknai bo belaino uanamung hapjak. Tini bini koktwmarokno khwnawi tini o Arjun Sadhan biyang bo tongwikha. Tamo khe borok belai kheno kha kaham, obo hai khe tini nukhung khalai tonglaimani, kha kwchang laiwi tini maitwlwk bwtwi chalai tonglaimani, o maitwlwk bwtwi chalai tonglaimani jorano aswk bai ongya buma hinwi borok salaino kok kaisa lam kaisa kha salaino phatar hasteo thangwi phano ang tini rang ajimung ajiwi ani bwsano kaham khe de phwrwngwi mano hai hinwino bo phatar hasteo thangmani Chennai o. Phiyaba obono bini sakao belai uanama singcha koktwma achai phaikha. Sal kisa jora romwi bo Chennai o samung tangwi tongmani jorao mungsa ongya tini tai waisa Chennai o kiphilwi thangmani jorao hwnkha hwnkhe no nokha salsa hai bo samung manwi duty khaimani yakulo khai tabuk hwnkhe kwmajak. Borok bo tongwi kha o Arjun Sadhan hinwi no tini bini pal Rakesh Jamatia bo haino lukurokno kok kwcharjak. Tini o Rakesh Jamatia no nugwi tongkha khai o nokni kokduk number twi kwrwngdi kisa bini nok nukhungni borok rok bai hinwi no tini teibo kok kwchar kha. Buma bupha hinjaknai rok bo bini sajla no nugwi tongkha khai chini o kokdukni bisingtwi jono sahordi joto lukurokno. O hasteni lukurok jotono nukhung kwrwi, nukhung chukya wngwi nok nukhung yakarwi phatar hasteo samung tangwi nok nukhung chalogwi tongnai o ani sajwk sajlarok, norok ani o sajlarokno nugwi tongkha khai tini o Arjun Sadhan Jamatia no nugwi tongkha khai ani sajlano nugwi tongkha khai mohai kheno aswk khai kha kaham maya gwnang ang norokno paiphlaiya hambai risni riwi ri kulpai glak hinwi no tini buma hinjaknai lukurokno kok kwchar kha. Arjun Sadhan bihik bwsai kok chablaiwno security guard khaina thangmani, samung tangna thangmani, mohai samung tangwi phano da ajimung kaham ajiwi nok nukhungo rang puisa horwi bihik bwsarokno kaham khe tonwi sajwk sajlano kaham khe poriri mano hinwi no tini thangjamani Arjun Sadhan Jamatia. Phiyaba tini obono belai uanama singcha koktwma bini sakao tini obono saimankha borokni nok nukhungni borokrokni bisingtwi sal kisa jora romwino tabuk Arjun Sadhan kwmajak, boro tongwi kha, boro chawi kha, obo bo sawi manya thikana kwrwi. Omo hai khe bahai khe chalai sinai hinwi no tini kokthum thumnai, koktwma thumnairokni bisingtwi saklai rimani koktwma Arjun Sadhan ni. Khe sajla bo masa chukno tai kwrwi bwrwi kwtha chwla masa. Bo o jora o 4 tarikh o Amo baire thangnai thangnai homoni bo aswk ano khe borok sasmaiya. Borok tongmani hinkhe to nokbi no alka chalai tongjakmani ba. Hwnkhe ba kaisani family alada ba borok rang puisani khe taisa income jugal jagani labar tabar kayani omo hai phano cheresta nakhana hinwi ma chongo. Tarpore hinkhe 7 tarik hinkhe masi malailiya phu boni loge bai. Hi aphuru khe sajak laha, aphuru khe sisok laha ta ang bo. Khe ba pal mangra liya, bwsa si amo liya, khe ba twma khaisinai. Yang yang guri thikna rok ma nairuk laha, nana laha, je buddhi mani ma khai laha. Hwnkhe aro thana rogo bo aphuru no janok rw le roi laha. Mogo. Bono aswk kaham khe rojak ya ba, borok bo cheresta khaiya. Tini hai hai thangwi tini khe no OC sir bai no achok salai ma phai laha. Tamo sai horkha? Bo saka ayang ni report no nahogwi inquiry khaibai pore nono hai hai ringwi saphinai jotoi nangmani hai hwnwi sao. Salbwswkni pore rogo khobor riphini hwnwi. Bo khe khwnasoni rogo ringthothok khe sago. Ano ringphithothok khe sir khe sai rohogo OC saheb khe. Khe ba ang bo aswk sal hai tongbo manliya, hachal ba nogo phaima paiphigra laha. Bo ringphuru khwna ringkhe ba khwna pha thangphi sinai hwnwi chongwi ma phai laha. Hakhe bini je bo bai baksa thangnai abo hai rokni khuk rogo le kunu tongma kwrwi abo hai rok kha da khna kha ba bo hai rok. Bini mo hai kokduk number rok bai ba kokduk rok bai kwrwng kwrwng lai kha borok. Bo bai le kwrwng lai manya kho. Waisa phano kwrwng lai ya kho. Ang kok bo ma sa ya kho, number tambar rok bo najak ya kho wngwi. Haiphano ani hamjwk salaima rok le khna khna uta. Uta kore bo no borok bo basi khe no salai sung holai tongo. Hwnkhe nirok si omo hai kaj kormo tang tongnai rok bo ani sajla no ritugwi cheresta khai rok ma khe nirok no ani Tiprasa borok rok no aswk jora no ani hambai ma rwjago. Tei sagani bo kok si maliya. Bwkha rok bo bahai ma tongna hinkhe nini tabuk nini sajla. Bwkha hwnkhe ani mai chagwi bo khudak kwrwi kha. Thugwi bo mwkrwi maliya. Omo hai mang se. Mai hwnkhe to jeswk mui kothok bai sungjak phano chagwi maliya. Omo hai obosta cholwi tongo. Nini sajla no khatangma. Khatangma bai, nana bai ni. Thangmani jora rogo kuno ang obo twi jaga thangnai abo hai rok sawi rok kha da kha. Bo le sai khna rojak liya. Hwnkhe age bo thang thang tong boni swkang. Hwnkhe ba ang bo aswk hai rok wngnai hin uansuk ya ta. Bui thang twi ni thang khe thang thung hinwi no tongo. Nukhung chukya ni bagwi ma thang. Nukhung chukya ni bagwi ma thangjakmani ba. Nini sinimung khe? Ani sinimung khe Opar Sadon Jamatia. Bo kami? Twi Baglai Ompi tei. Nini sajla khorok bwswk tongo? Masa. O khoroksa no? Khoroksa no. Haikhe nwng tabuk chini Tiprasa hinjaknai rok phatar hasteo nukhung chukya wngwi nukhungno khibiwi samung tangna thangjaknai rokno. Mo hai rokno tamo kok kwchana muchung nini sajlano naithoknani bagwi? Ang khe ani sajlano borok rituk karwi rwma khe jotoi ani paiphlaiya hambai borokno rwmani muchungo. Ma khaimani salsa ma khai ha pho, salsa o khe se kwmai pai ha pho, ang o pho bai no ma tong ha. Thang bo nukliya, se bo siliya. Buini khobor bai ni hakhe pai ha. Phainai, phainai bui kwmaiya, kwmaiya hwnma bai ni. Nini sajla thangmani yagulo kok rok bo ma sakha nini? Nwng se saya, kok se saya. Kok sayani bak ta ang bo swmaiya, oro dukho ani tongo. Tamoni bang bo ba dukho nangwi saliya khe bo thango. Phatar haste rogo thangnani swkang kuno nono obo twi jaga thangnai rok ma rok hwnwi saya. Hwnkhe bo saliya bai de tak kwmai painai ha, romwi ma kala ha. Ang hai khe thangnai saya bo. Bwswk jora romwi bo agile phatar hasteo tongkha? Je ang torwi bono omo khaimani Shillong o tong ha chwrai phuru aphuru khe. Khe selengni nukha ang nung hogwi. Laba taba khailai sini phaisidi phaisidi ang no nung hoi nahogo. Nung hoi nahogwi khop khailai laha no kisa misa. Khaiwi bo yaphang kai laha ang je tongjakmani musuk rok ekorok wok re riwi phalwi khailai laha ta kisa. Bono ni ta hinjano kisa khe rai chalai tongo. Hakhe tonglai no oro tonglai bura ramaya phaidi nogo nogo hinwi ang no aphuru bupha sai phano ma hohoko. Hakhe ani kok nawi pho phai laha. Phaiwi jugalai ta bo mechur wngwi rai tonglai laha bono kisa. Ta khe aje phisinai pho ho bo. First o khe banok bwsa se dara phata thangnai khe mobile twlangdi hinwi hwnlaijak. Bo se o thangphuru khe si siya khe thangphuru khe ba mobile bo yaphai rw hwnlai manliya. Si khe ba yaphai phano hwnlai mano. Aphano o adar kakmani no nai khe le bo mobile twlang pha kaknai na hinwi ang asa khaio. Hai wngnai hinwi chong. Hwnkhe hai bwkha bai kok sawi mai bo cha manliya, nung thubo thu manliya. Je bini logi thangnai bo bai le kokrok sai da naikha? Ma saya je hasok samani o khwnamani. Yachawi ma saya ta. Hwnkhe nini khao le tamo uansuk? Bobo butharjakha. Bui bwkha kwchanglai sakhe bo tongnai hwnkhe bo ani bwkha tongnai hinma tongo. Bo bui hakhe salya hwnkhe pailaha. Paide paikha. Buma hwngo hai hai se. Ani bwsai nokni Chennai o hin thangmani kok ma saliya wngwi ma sal. Buphuru ni simi nini logi 4 tarik o thango, 7 tarik o kwma o. Bahai khe kwma khna? Loge bai dogano chap nunglaini hin samung khaini hin thangwi dogan chap nunglaini thangphuru. Puisa ni ai chap ni rang rw ni hin loge wngwi hinsok di hin hongphuru si dogan ni kophloi naima si ang loge no nukliya phu. Tabuk se jora kono kom khe bahai rok. Tabuk sa nwng maya kho. Phatar hasteni Tiprasa lukurok bele kono bahai rok tai nini sai kwmai tongmani o kokrokno share rok da khaikha phatar hasteni Tiprasa je samung tangwi tongmani rok. Yang tongwi nai rokno saho laha, saho male kisa chubawi phano naibai jadi ani loge no hi ang sile saho ja ha. Haikhe tabuk se jora kono message phano phaikha ang hai. Borok bo naiwi tongo, maya kho hi salaiwi. Gothona chaya kho, oro tongo, oro chawi siya kho. Aboni yago rogo waisa phano call khaiya kho. Thangnani swkang rok kuno norok ni walaimung rok abo hai rok? Mungsa kwrwi. Age rogo kuno dol rok bai walai laimani abo hai rok kwrwi tong? Dol rok bai bo kwrwi. Ai nogo kwrwi ba chawani nungwani jugalwani hino ajewani hi thangmani. O, chukyani bagwi tini phataro chukyani bagwi. Bwsarok phwrwngmani beton rwna nango. Hini kwrwi ba hini jugalwani hi thangmani. Nokho sal bwswk rok kai tong khna tabuk swk jora? 7 tarik ni thangmani ta tini khe 24 tarik se kai tong kha. Khobor ta phano oro tongo hinwi se siya kho. Omo hai khobor rok khnamani yago rogo kuno naima thang habo nok rogo thangwi machine bai ri abo twi rok khada khaikha. Khaimani, omo wngya kho hinwi si sajago hinkhe ba. Kle khailai laha khaimani. Tabuk swk jora kuno message sokphaiya kho. Wngya kho. Khobor rok le nado nakha kuno? Naya khobor rok namani hin mungsa no bus maya wng tongo hakhe no. Kebo phano phaiya kho. Kebo ni phaiya kho. Haikhe nwng tabuk je phatar hasteo Tiprasa lukurok nukhung chukya wngwi samung tangwi nai ma hai nini logi song hai kwbangma lukurok wng tongo. Borok tamo kok kwcharna muchung? Ang khe borokno, borok bo hai nwng oroni o ani bwsai hai khe nwng samung khaiwi tongmani hin thangbai ma ba somoi manya wng tongbai na ang bo sio nwng borokno. Abo nwng somoi ma phuru rok o hwnkhe ang khe kisa kha nangwi phano rutuk baigwi sawi yani yang khe sajadi hin ang khe borokno koi hor muchugwi kosto mosto khlaiwi phano ang khe oro tongo oro chawi phano ang khe nwkhana muchugo ani loge no. Nini logi songni bumung tamo? Arjun Sadhan Jamatia.